Tang daretang taung e ta naman balu, mapanabusu la, traidor la, mapanyira la. Kagulut mu, siran da ka, kalupa na ning Apung Ginu, kaybat deng pinuri, winelcome, gilisak, Osana! King kakatas-katasan, welcome! Ila mu naman deng ginulisak, paten ya! Ipaku ya king krus! So, makanyan mu naman, king kekatang pamibie-bie. Ating taung purian na ka payarap, kagulut, traidoran na ka. Ating taung sabian na kang mangasanting a bage, kagulut, siran na ka, ibagsak na ka. Inya paganakan na ning Dios, bista't man ya ing kekatang welcome, isadya ta na naman ing sarili ta karetang taung e mag-welcome keka. Or, balamu, king i-welcome da ka king mumuna, kagulut, ngaku pin traidoran da ka. Inya magsadya na ka, maging kang matatag, nanu man ing malyari king kekang pamibie-bie, ing Dios yang pekamuna tang diling i-welcome. Ya ing kekatang munang diling tanggapan king kekatang pamibie-bie. Ngening kasalukuyan, nanu ing karanasan mung ating memuri keka, ating migsalitang mayap keka? Ngeni mu namang panaun a iti, ninu retang taung maglibak keka, e makiburi keka, masama keka, e ra ka buring akakit lupa? Tandanan mu, e ka magdili-dili, kayabe ta ing Apung Ginu. Nya talakad tamu, nga ta kaya, sasalpantaya ku. Ibpang mayupayang tutu, linlang king banua ampo king yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kanua na Birhen Maria, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, at king banal a kapuluang Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. At king kekatang pamag-welcome king Dios, ating mabilug nang entourage, ding kayang santo at santa, anghel at arkanghel, king kekatang pamagpakumbaba king arapan na kayabe ra, ing kekatang pakibat, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ban ing banal a Iglesyang esposa nang Kristo, lalu yang muus king mal nang daya, kaniting panaun ning pamailasa ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban king kapamilatan ning daya nang Kristo, ing sabla keti king yatu, miyatdanan kapanayapan at kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding sablang daramag ning sakit at kaligaligan, mabiasa lang makisanmetung king kasakitan nang Kristo, layun tanggap grasya ning tetagan a lub at kapibabatan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ban ding sablang maintulid lang miras king ligaya ning pangasubli nang mebie Kristo, king kapamilatan ning pamakiyagum da king pamailasan at kamatayan king krus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Magsalita ka, mangamanu ka, kulitan ta ing Apung Ginu. Sabian mu kaya nanung buri mung ibie na keka. Ngening mal a aldo, ngening panaun ning kekatamung pamigunam malalam king pamakisanmetung ta kaya, siguradu metung karing kayang pamagkalub, grasya, Ya pin ing material. Pati na ing espiritual. Inya samantalanan mu ing kalam na ning Ginung nuan. Kulitan me, i-claim mu na, ibie na keka, sabian mu kaya, ulit-ulitan mu. Lingusan me, O Ginu, ing balen a kaklis keka, ban ing e ra panaligan, tanggapan, kamtan king sarili rang sikanan, ika ing karelang tanggapan, i-welcome, at apakiabutan da alang-alang king meritu na ning krus, anggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu kinua na, tinape at alak, kakaluguran, kasulungan ning tula. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, kekatang kasaplalan, ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ing pamailasa at kamatayan nang Jesus, Anak mung bugtung, papalyarian na kami sang maging matampang arapan mu, king sarili ming sikanan ala kaming arapat nanuman. Dapot iti sanang keyang ganap a sakripisyu, apakyabutan na para kekami ing kekang pakalulu at lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing sukat at makakabus pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ampat king kapamilatan na ning makakabus nang pamailasa ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing meto yatu king kekang kamalan. At king e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristong mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man kayagum ding anghel at sablang banal, kikilalanan da ka, at king mitmung tula ngaming kakanta. Banal ka, O Ginu, banal kang mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan, matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan na ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla. Layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi ing palukub mu la at pabanalan king kekang Espiritu, deti ngeni a daralan mi at daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka, king kekang ligaya, angga na king datang ka, king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing makaligtas nang pamailasat kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi ing ain na ning banal a Iglesia, kilalanan meng midaun king bie na, pauli na ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalaman mu sa king ikaming mipasiknangan king katawan at daya na ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe nang Nuan a Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang San Lorenzo Ruiz, San Fernando, San Agustin, at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal a Iglesia mung kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe na ning kekang alipan i Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming obispo, Pasiano ing kekaming emerito, Emiliano ing kekaming kura paroko, at ding sablang obispo, pari at diakono, at ding mabilug a balayan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka kaniting aldo kapilan man at sinintang nang Kristo ing kamatayan, gewa na kaming karake king bie nang alang angga. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaut, ding kapatad ming miyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap, king kapamilatan nang Kristo kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni, pangadyan taya ing panalangin a tiru na ning Ginung atang magkanta. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. yu ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gigkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Atin tamu pung second collection para king gastusan ning kekatamung pisamban. Dakal pung salamat. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O kakung Dios, O kakung Ginu. Announcement. Bukas pu, Lunes Santo, oras na pu ning kekatang Santa Misa, alas 5:30 ne pu ning gatpanapun. Ding makatuking schedule tamu para ngening paruminggu. Pakilawe tana la mu pu makapaskil la paligid ning bakud ning pisamban. Dakal pung salamat. Siklaud tamu. Panalangin para king 2022 halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune magari ya kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin. Iligtas mu kami, Ginu. Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul kasakiman, ampong sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran, at pangamanganu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi, yang gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau, ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina, ila ring maigit miyumang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mana sana ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampong kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka kareting banal mung kalam, ing kamatayan na ning Anak mu, at dana na ke sanang kapayapan, patibayan na ke kasalpantayanan, mananu na sang ing pangasubli nang mebie, dinan na keng pamagparati, layun na kaming tairan king kaligtasan, Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na kayu, panaral, idake, pangampanya ing lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King tau dimdam da ing Ginu daratang ya, daratang gumalo king Jerusalem. Sinalubung la keya, kabang ya siwas na la, sanga ning olibo, masikan gulisak da. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan.